Joj bre, šta ti je? Nemoj s njom da se družiš, čoveče. Molim te, cico, ona je ničija bre, čoveče, nema nju ko da gura. Čekaj bre, ja ovu anoreksičarku ne mogu da smislim, čoveče, to je nešto blesavo, to samo priča o tome šta je jelo danas. Šta mi šalješ to, čoveče? Pa nema, nije se ona najela, ničega, ne. A zna se čega se najela, nema zašto pas da je gricnula. Ej, ali šta kažeš ovoj debeljani, a? Ma ne dolazi u obzir, čoveče, gledaj ovo. Na što liči, bre. A nosit će stalno burek sa sobom, si ti normalna, čoveče, ja ću biti stalno gladna, si ti blesava. Ej, a šta kažeš ovoj nabuđenoj kinti, znaš? Ja mislim da bi bilo dobro da nju maznem, ono, za prijateljicu, što? A? Ali čekaj, bre, ova nema kosu, čoveče. Ja, pogrešila sam, izvini, ali vidi kakav stan ima čovjek. Ma preskoči bre i nju, čoveče, znaš šta, ćelavo je to. Znaš šta, ljubinka, ja više ne znam, mislim, daj ovu sa bendeom. Pa ovu što sam ti sad poslala sliku.